Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадио компанияны Карачай бөлімі. Күн ашық болсын, балы жамағат. Заман 12 сағат 36 минут. Білімні күніне аталған беруіміздің башылайбыз. Сентябрына бірі бүті оқыралда білімні күніче белгіленеді. Жаңы оқу жыл башыланды, оғырбла башылансын. Бүгін республикабызда оллабла, жүзлебла школла соқталаға ешіктерін ачығандыла. Алаға мингілебла сәбиле барлықтыла. Быйыл бірінші класқа барған сәбилен саны 4000-нен артықты. Ала бар да терем білім алып, адеп намыс деген шартылан тас етмейін, школланы иги бағалаға бошап чықсылла. Бұ байрамлы алғышлай, школға бірінші кере барған соқталаға, гитче сәбичіклеге сауға етебіз бұ жырны. Кеслері бүгіліктә ұлла боғалыққа бүйіңі ал башланған классланы соқталарча замалларында жаздырылып сақланадыла, Баппахан чықла деген ансамбліні жырлары. Тыңлағыз бүгін алан жырлағаларына. Соқталаны студентлені әмді аталаны аналаны республикабызны башчылығыда алғышылайды. Жашауын тұтырығы тамла күнібізін тамалы жаш төліді, сәбиледілі, алан саулықларын сақлаған, терем білім берген, жашауыны түз жолына салған, ол ұллуланы борчуды, ол затта барыбызда жуаплыбыз. Республикабызны жашауы бүгіннен да тамла жарық мелхун болырча етерік бүйінгі жаш адамладыла. Аланы байрамлары бұла алғышылай, саулық насып тежейбіз, терем білім алырларына шанабыз деп айтылады. Республикабызны башшысыны орнын толтырған Темрезлан Рашид, правительствоны председателі, халық жиылыны президиумы, республиканы жамағатына бағышлаған алғышылауларында. Кол тенглерим пишут мені есіне. Тау елімде мен барам атан сықла. Айланама біз ойнаған жерлері. Қар жол шықты, қар таш шықты. Парташыпы ирақлар. Ол классны ешігін жүнчуй ачама. Сен ұшара қарарықша көзіме. Ол турама сағышлар. Да
сені айтқан сөзіне Әсіге жа сені айтқан сөзіне Қайғылы сағатла қуанш күлледа Атлы түш чакалай жеңіл оздуло Сағым сала ақсын Аллах адамла Асып берген оқу жыла болуло Асып берген оқу жыла Қойнымда шаққан айу күлдені Ұстазыма мен беріме сауғаға Ақ сақалы күміс шашлы болсам да Өрке алырма ұстазымы алы Ұстазымы алында Ақсақалы күміс шашлы болса Ұстазымы алында Берке алырма ұстазымы алында Әзделлен Пәрспе жырлығанша школыны бошағаннан сұра аңлайбыз ұстазыны қиынын. Ұстазыны ұсталығы ем мағаналыды дерге болуқты. Нектегенде, қайсы бір ұстанда, врачны экономистіне, юристіне барында ұстаз оқытады. Сәбилеге терен білім берген, әрі қалеге үреткен ұстазлаға мен бүсіреу. Бұл жырыбыз керті ұстазлаға болсын, сауғабыз. Үчкекен ансамбль жырлайды. Шықмай тұра, көзіңе қарайым Назы көнім тамашаны шөгіл шаққанша Қауланы зіңгілдатады шорға қанша Назы көнім тамашаны шөгіл шаққанша Қауланы зіңгілдатады шорға қанша Сәне жылың жүреклері күн чачарытады Жүз әтте тілегімі жастаны атады Назы көнім тамашады шөгіл жатқанша Тауланы зіңгірдатады шорға қанша Назы көнім тамашады шөгіл жатқанша Тауланы зіңгірдатады шорға қанша Шақтыншы бәлі терек жарықты кигенді Тыңғысызды сүйген жүрек сені бек сүйгенді Назы көнім тамашады шөгіл шаққанша Тауланы зіңгірдатады шорға қанша Назы көнім тамашады шөгіл шаққанша
Davlanı zıngır dadadı çok akınca Seni cırın cürekle gez sümetlik salsın Çakıra dağ uygulikle gez duryanı çağırsın Nazı gönlüm damaşadı şögül çakınca Davlanı zıngır dadadı çok akınca Nazı gönlüm damaşadı şögül çakınca Davlanı zıngır dadadı çok akınca Nazı gönlüm damaşadı şögül çakınca Davlanı zıngır dadadı çok akınca Davlanı zıngır dadadı çok akınca Школда сынау ішіле жазған, экзамен берген жорық түрленгені бұла, оқуда да сәбилені аңғыларында да көп зат түрленгенді. Егіле бұла, гияла чыққалы, сәбилі үреніп қалалмай, көп тапсыздықлаға жолығадыла. 10 жылны оқып тұрған школларынан шығып барып, башқа елді, башқа шахарда, башқа школда сынау іш жазарға керек болады. Ола психикаларына ауыр тиеді сөзсізді. Бүгін бұл байрам күн, дәрісле жаңы башланғаны бұла, бұл 11-ші класылаға барған соқталаны кесілеріне, аналарын аталарын әсілерінде ол затқа бөліп тыңғысыз әтмейікті, жарық жырға тыңлайық. Бұл жырыбыз әнді жыл школыны бошарық соқталаға аталады. Өзделіні сапар жырлайды. Айлы кетеле, жары кетеле Бұл-бұла жырлайып іле Сүйген жүрекле, толып тілекле Экзаменленді беріп, жашаны кең жолына чыққан, училищелеге, техникумлаға, институлаға, оқырға кірген сәбилені алғышлайбыз бұл жырбыла. Кеслері сүйгенше, оқу алып, жүректер тартқан ішледе тау кел ұрынырча болып чықсылла,
оқыған жерлерінен. Тыңлағыз «Салам» ансамбліні жырлағанына. Шауну атламын карал сокур көрүр алая жүректен жол кыйын жүрекке жерушай күкүрткө жутадан сернекке жокту жерде кышлык адам башыдыш кайры барадыла болмаган чатаныш жокту жерде кышлык адам башыдыш айры барады бар, болмаган чатаныш. Ашарыктан толу тепсини жанына, олтурган адамлар чырташ болмасынлар. Сөзде гер табылмай, ар кимде башына. Намасынла жерди сабилери бул ямаламалдын касетме кил жерден адамлыкты шартын жерди сабилери бул ямаламалдын касетме кил жерден адамлыкты шартын. Yaşavunu çekinde süyelmesek bir saat korkulur bu ömür açılsa kazalar yer olur kül kömür tas olur adama daimlık yaşarla adam da amal var saklara katlık mı geçe bu emtar yer bulur kül kömür, tas bulur adama. Daimlık yaşarga adam da mal var. Saklara katlık mı gitçe bulu emtar. Daimlık yaşarga adam da mal var. Saklara katlık mı gitçe bulu emtar. Saklara katlık mı gitçe bulu emtar. Бұжырыбыза кече жоқламай сәбилені школға, училищелеге, колледжілеге, институлаға қазырлап күрешкен аналаға сауғабыз болсын. Жана Тайлана Исмаил жырлайды.
gül kısımça jüregimi sağğa keltirgen me şırım bıla analar maqtaw bolsun beşik tutqanı qollağa ömürleni toturğu bolğallar saklagan sabim dep keçe künda joqlagan kol jılu darman bolgan jaraga ömür güz uzak bolsun hana Сокталан студенттен устазланы аталаны аналаны энтті бір кере алғышлайбыз бүйінгі байрам бұла. Ойнай күле дерске барып, терен білімлері бұла, саулықлары бұла, оқу жылыны өттіруге Аллах бұйырсын. Білімні күнне аталған беріуіні мұны бұла бошайбыз. Аны қазырлаған әмді бардырған қорқмазланы Салима, зука режиссері Қобалланы Ансар. Әсен болығыз.